Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada kesempatan ini saya mengajak anak-anak hiking. Pada kegiatan ini tidak hanya anak-anak yang menggunakan program atau anak berkebutuhan khusus, tapi juga beberapa anak-anak yang memang masih membutuhkan motorik kasar secara optimal. Dengan kegiatan ini saya berharap anak-anak bisa mengontrol kemampuan motorik kasarnya lebih optimal, lebih terkendali, dan lebih terarah. Dengan melalui kegiatan ini pula kami mengajak anak-anak bermain di lingkungan sekitar Taman Tanjung Sari ini. Selain bermain ayunan, terus kemudian jungkat-jungkit, juga perosotan. Selain itu juga ada kegiatan motorik kasarnya yang tadi sudah kita laksanakan, ada lempar tangkap bola, terus kemudian mengikuti jejak kaki dan tangan. Itu tujuannya yaitu tadi berharap kemampuan motorik kasarnya dapat terkontrol dengan baik. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.